Yn ôl Estyn, mae'r Ganolfan yn llais cenedlaethol dylanwadol i'r sector dysgu Cymraeg. Estyn says the centre is an influential national voice for the Learn Welsh sector. Mae'r Ganolfan yn cyfrannu'n effeithiol at nod Llywodraeth Cymru o gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mae llais y dysgwr yn greiddiol I waith a gweledigaeth y Ganolfan. The learner voice is at the heart of the centre's work and vision.